Iwui mirinli, mapumli, achina iwui pheikār kharene. Amei Rebenna ili hānge. Aso, Tangkhulna Luira phanit mayonda khalei hiva, thāda aming eina khamayonne. Mapum hina original ne. Pasi hila aramwui eina kashokne. Kalikhada mapum hina hiwui phanit hi chihokhaoda ithum hi Tangkhulwui ngashan kupkahaine da hānge. Ina aya chi Chandelwui eina tālaga kapila kapamla maphākhuila i ma kateokha chotlaga rai. Kha hiwui naramwui harsang hi ungshunglaga hili mi akha khanina ithumli welcome rāsālaga hili mi shirting eina pamda khalei nathumwui shanvai chonvai, chanhan lāhan chieina ili kachot chi malai ngasake. Ningshiye, mapum kachangkhat aming kashāmang maningla imik eina theikakhui ipheikār, kārsang hi achina kharene. Ningshiye, nathumli ningshiye, khamahaiya zingkum sāra da phaninge. Happy Luita Hato Phanit. Mahairiro. Iwui, ina laa masārangkha laa hi, tuinao hithāda hāngda khalei hi, kaikhanava mei kāda leilapai. Kha iwui vangva, ina thāda, iwui ringkaphā chi phongkashokne. I kaho hi mapumli simpharānao pamngaihai. Nathum katongli yanglaga yang. Iwui kachotla katong malaira. Sirā mamei ka mei mamei khala ara chili theida khalei hila yang. Ning hi pura fresh eina pamda leiye. Leishinaye. Kha ina kalikhada ina simpharā pamki jiakha aman chi yang. Khayanglaga minu.